besama. Werkelijk mooi besama. We waren alasma odi. Ik doe iedereen de groeten. Vanuit hier, we waren aladesma odi. Aladesma ekiswang lobby odi vanuit hier. Tide unotak Nederlandse taal. Unotak bakaratongo. Otaki gewoon Sranantongo. Unotak busi kondre tongo ook toe, maar otaki gewoon Sranantongo. En alasma even stang. Alasma even stang a Sranantongo. Alasma even stang a Nengre tongo. Mensen, me baar alasma odi vanuit hier. Doe ik iedereen de groeten. Ik hoop dat alasma en meken boom. Anganef masara gado. Sa meken gron tapu. We begi gado. Fugado kan yepiwi. Passa den day. De moeilijk deze u de inse no. We kara panena lok toe. Fu masara gado. Kan vergeef unu ook toe. Voor de foto. Sawi meki. In het verleden. We begi masara gado. Fu masara gado kan krakawi bakagiwi. Voor de mistakes. Sawi meke. In het verleden. Fu no kan meke de mistake dat moro. En natuurlijk, we kara panena lok toe, van pa, kan power unu, fu alibi fu wi, kan kiswantara wending, fu sani kan go, moro boom, die wi. Dat we begi masra gadogi. En uiteraard ook toe, misdrijf bij meke fouten in het verleden. En de foto's aan mij bij meke in het verleden. Ano haat me haatsma. Ano tegen me tegensma. Na a waarheid a true mi be probeer voor soort bepaalde sma. Maar soms ma be denki taki kan dena me haat of kan dena tegen me tegen. Maar dat was het niet. Na a true mi be probeer voor soort bepaalde sma. En mi be probeer voor op bepaalde sma ai. Maar ano haat me haat no alibisma. Mi lobby ala libisma. Maar if asa nego boom, wotaki. E fouten en meki, wotaki. Bika, mine euro kogi regering. Mine euro kogi coalitie. Mine euro kogi noa oppositiepartij eigenlijk ook toe. Want mine kisi moni voor noa asma. Daarom mi etaki altijd mi eigen richting metakigo. Altijd we retakte metaki na mi eigen rekte metaki. Smane kon sormi samim taki. Smane kon gi mi opdracht sami mustaki. Asan dat ne bestaat. Omdat mi ne euro kogi noasma. Mi no de in dienst voor noasma. En daarom mi altijd etaki mi eigen richting. Want rapen baka. Bepaalde sma. E verwacht voor mi. Dat alasani mim jompo piki of alasani mim jompo taki in sei. Mino mandu asandati. Want mine euro kogi a coalitie. Mine euro kogi oppositie. Dus mino man jompo piki in alasani. En zo leesi mi e weri ook toe. Soms ben ik ook moe. Daarom mino man bomoei na alasani. Mino man jompo go piki in alasani. Want me weri ook toe. Bumfuru brada na saf mi. Die me be soordes maar dat we pina. Soms desma be denki dat ja. Miranda e tak rommel of Miranda e haat. Maar mi breiti dat no bunfurus ma e shisa mi be bedoel. En mi breiti dat bunfurus ma no e shi. De sani sa mi be taki. Dat ano ogri mi be bedoel. Mi breiti abra asandati. En atori over kosisma. Tuurlijk, misdrijf bij kosisma in het verleden. En daarvoor mijn oprechte excuses. Maar ano zomaar me bij kostitu. Omdat ik bepaalde mijn contact met tijdlijn. Dat me baarding, me blokkeerding, me baarding, me blokkeerde, me baarde, me blokkeerde. De kon kosten doen. Dus dat zo leesi dat me bij kosi baka. Omdat in berekent dat ik. Mino jompo go so margo kosuans matok if mino sabio mine lau. Maar if je confere me bariu da akanta kwa leisi me okoshu bakana so sani be waka. En desma san eteke de video voor me e plak. Nanga VP video of e take me video e plak
nanga president video's. Uno me doe de verboden. Mine meke mi video gi VP, mine meke mi video gi president. Mina op eigen initiatief me meke mi video. En we zien dat bepaalde lezi ook toe. Te son sani epsa. Dat me mek moeite e kari o mesma e bari. Maar te me bari bepaalde sma. Desma e shilek Miranda na haat of na tegen, ai tegen. Maar dat is het niet. Omdat we allemaal nog zien vooruit even goed toch. Dat heeft misschien bepaalde zijn dat me sorry dat let op. Dat je mag bribi me. If you was komen ook toe dat Miranda let op of mi moest argue. Dus die mi ben zorg om mensma dat let op of let op of let op disi omitwi let op dat die omitwi. Ano tegen mi ben tegen. Na atru mi be probeer voor zorg bepaalde sma. Maar bepaalde sma be teken de sani travasi. Bepaalde sma be shide san dat lek na tegen of na. Dat was het niet. Look nou de bijvoorbeeld dat grondrechten vraagstuk voor UNO. Een grondrechten vraagstuk voor UNO. Asan dat nee regel. Maar in bereken dat de man dat door in dat contradictie kaba. En een grondrechten vraagstuk voor UNO. San de man betaki de man o regel ki UNO. Die de Indianen, de inheemse, de tribale volkeren, bevolkingsgroepen. Een grondrechten vraagstuk bij de wang voor de moeder belangrijk zijn is aan de regel. Maar telekade voor die een grondrechten vraagstuk dat die ano seti. En een grondrechten vraagstuk als aan dat no regel. De man no regel als aan dat die. Maar de man longo seti grondconversie wel. Dan is aan dat me bedoel. Dat me bedoel dan een grondrechten vraagstuk voeding tapseisma. Sadesma e wakti so langa fu asandati seka. Da grondrechten vraagstuk voor desma nai seka. Maar we longo seka. Om men 500.000 hectare grond. We go seka. Gide meten. En dema dati. If you Google dat you lazy. Dat je shida Peru. Dema yagi dema pur na Peru. Na Ecuador. De man jagi de man pour dat zee. Omdat een landbouw zou de man dat bij doen dat zee. Dat de man bij gebruik bepaalde middelen. Sanobung. Die a gezondheid voor een volk. En dat de man bij doen. Naar Peru, naar Ecuador. Te de man jagi de man pour dat zee. En de man jere dat. Suriname. Gronde voorbij dat zee. A overheid te praten om een hectare grond. Dus de man long kibri die zee. Maar de man dat die, de man dat die eigenlijk, anobem smafuchar kon in die kondre a hoeveelheid dat die, plus je teken zo voor de grond, de man dat die. Dat a grondrechten vraagstuk voor de boeskondres, maar dat je nee regel, maar je go teken om een grond, gide nieten. Serie gide nieten. Dan had de zo san dat me bedoelbaar. Dan minoman de eens na den tor dat die. En dan, te wil lezen, ala de sansaip sanono in a kondref unudisi. Bonfurusma, ik zal het herhalen. Ik werk niet voor de coalitie. Ik werk ook niet voor de oppositie. Ik praat op eigen titel. Ik geef mijn mening op eigen titel. Dus niemand moet mij aanwijzingen komen geven hoe ik moet praten. No one's man no moet kon give me aanwijzingen. Als het goed is, zal ik zeggen dat het goed is. Maar als het fout is, zal ik ook zeggen dat het fout is. En ik kan geen slechte dingen goed praten. Mino man, doe asan dati. No de. In berekent taki. Heel veel mensen praten steeds over de criminelen van het verleden. Of de sanisan de man bedoel in het verleden. Of de sanisan bep nanga NDP bedoel in het verleden. Mijn God. Mek we libi de san dat na say no. No bep nanga NDP no de aan de macht. Bep nanga NDP, die zijn al bijna 4 jaar zo, zijn ze niet aan de macht. Dus umuluku, den sani say passa no. Dat umus luku. Umus focus, tap den sani say passa no.
na SWM, desani saipsa na EBS, desani saipsa na Centrale Bank, desani saipsa na Staatsolie, desani saipsa na OW, desani saipsa na Centrale Bank, Moederbank, desani saipsa ina kondre no na tap desan dati umu focus no. Uno moet deja no dat we focus tap. Sambe passa in het verleden of sang NDP nanga beppe doe in het verleden. Desan dat den tor dat no nee teri no. We moeten kijken wat nu gebeurt. Make we probeer voor vergiet desan dat is sambe passa in het verleden. Omdat bepaalde sma esuku voor komburia wie ede. 1, 2, 3 NDP, 1, 2, 3 BEP. Nee, dat is nu niet belangrijk, omdat BEP en NDP zijn nu niet aan de macht. BEP en de NDP zijn nu niet aan de macht. De mensen die nu aan de macht zijn, we moeten kijken wat nu gebeurt, wat nu gaande is. En ik kan voor niemand praten wat slecht is, goed praten. Dat kan ik niet maken. Ik kan ook niet praten wat goed is, slecht praten. Dat kan ik ook niet maken. Ik praat voor niemand. Ik werk niet voor de coalitie. Ik werk niet voor de oppositie. Ik praat op eigen titel. Dus ik moet de dingen wel zeggen zoals ze zijn. Begrijp u, dat is het verschil. Maar we moeten nu echt erop toezien om niet steeds te praten over het verleden. Omdat, kijk, als we met modder willen gooien of als we zand willen strooien in de ogen van de mensen, dan moeten we wel de realiteit ook blijven inzien. We moeten de realiteit niet onder het oog verliezen. Want telkens probeert men om te praten over het verleden van NDP, het verleden van BEP. Wat hadden ze gedaan? Moni Belassi, disi dat, etc. Alla desan dati. Maar desan dat nee teri no. Usabi dat verleden dat usaba verleden dat ikaba. Make we focus tapusang epasa no. Nou, dat is belangrijk. Make we focus tap alla den jugu sawi abi no na alla den ministeries. Make we focus tapu alla den prijsverhogingen sai pasa no. Sano bede a afspraak. Make we focus tap alla den money sang elasi ook to dat na centrale bank. Sano bede a afspraak. Make we focus tap alla den prijsverhogingen na a benzine prijsverhogingen sang opkomen tofu 7 SAD gwete na 40 SAD. Desan dat na no desan dat te passa. Dus uno man tang dat we focus no in het verleden. Dat BEP beduso, NDP beduso, BEP beduso, NDP beduso. Mi weri fasan dat ikaba. Mi weri fasan dat ikaba. En asan dat is verleden tijd. Dat is verleden tijd. Alla de ministeries sani ipsa. Minoan smakon kaas manenda minoan smakon beschuldigd ja dat na zo'n ministerie of na een ministerie dat die asanego om a heel regering bij elkaar. De man euroko samen. Dus na samen de man doet de sani. Na samen de man verhoog alla de prijzen giwi e kirwi. Ano tak na wan partij no mo edwing. Ano VAP wan edwing. Ano ABOP wan edwing. Ano PL wan edwing. Na samen de man edwa sandati. Dus mi no ansma kontegi mi na zo'n ministerie of na dati of na dati. Alla de man abi a foto. En de sandis no bede a afspraak. Je ziet, en om eens maar chat me soms van Miranda, contact je over zo'n zani, of zij vindt zo'n onderwerp, of zij vindt, nee, minoman go links of minoman go rechts, omdat mineuro kogi coalitie, mineuro kogi oppositie, mina mi eigen mening, mi abi vrijheid van meningsuiten, nadat mi abi, na mi is zo goed misdrijf, no als man eko tegen mi samim taki. Daarom altijd met taki tap eigen titel en anotide mi de bezig et taki. Apasa sebiari kabadi mi de bezig et taki tapa Facebook tapa internet. Anotide mi de bezig et taki. Fosi de man die si kon aan de macht mi be de bezig et taki kaba. Fosi averkiezingen mi be de bezig et taki kaba. Dat alles masabi. Mi be de waf de eerste man sambe taki. Waf de eerste man. Anotide mi begin e sordes ma datu opina. Anotide mi begin e bardes ma datu opina. Maar ja, boemvoer voor desman obe arki. En mensen, ik zal het herhalen. Ik heb ook fouten gemaakt in het verleden. No ude in 2024. Akosis Masani.
Une doe asan dat moro. Mi bekos een aantal sma daarvoor mijn oprechte excuses. Me actie pardon van pistoor dati. Me tak sorry van pistoor dati. Maar desma sami be kosi. So leesi na desma dat be so kwasani. Mi luku wisi wan teken mi pot like ninja turtle no of ninja turtle of i wan teken mi pot like Superman of i wan teken mi pot like Saiwani. Mi ne spananga desandati. Me go buy mi ba mi nyang da mi te mi be respang da me lafu. Wish je make a voice e kosimi. Wish je make a video e legi mi e prati e tak o me rommel. Mine spananga desandati. Desandat ne had me. Het doet me geen pijn. Isabi zei had me. Motaigi zei had me. Weet je wat me pijn doet? Na temi luku fa kondre di se drai. Temi luku fa desma e pina. En temi luku dat omesma e wakti gronde no man feni. Maar me shidat de niet maar ik kies 1000 hectare grond. Dus zo staan dat hij had me. Dat hij had me. Dat doet me wel pijn. Maar if you want make a video over Miranda Alade, ik kost me. Of you want teken me Alade, put it op Facebook, like turtle, ninja turtle. Dus dat na luku da me lafu. Wama make one video last. Pe ama kosi Miranda. Ama stink agressief. Die me arki a voice van man. Mi la fute bijna mi fadona grong. Desandat mi ne spanga desandat ne hat mi. Desandat ne doe mi pijn. Mine vier kosi mine spanga desandati. Mo herhaling. A enige sanisan e hat mi. Na te mi luku fa kondre di se drai. En mi sabita ki omesma e waktu wan pisi grond de no man feni. Dat hem gona kranti. Da me leisi taki men kisi 500.000 grond. Desandat had me wel. Want omdat ik ben hier geboren toch, na Jami Kumbate Teberi toch, dus dat desandat had me wel. Want dat me berekent dat een aantal Surinamers se wakti, de no man feni, dat de niet de man dat ik kies wan heer af 1 miljoen hectare grond de man offende de man is sergi de man. Dat desandat had me. Dat doet me wel pijn. En if me lukutak, omesma e dede nanga pina ina kondre disi en dat de man ne luku den sma dati en dat de man e verhoog alla de prijzen ik wa lok tu gide sma e kier de sma dat e had me wel de zo san dat e had me. Maar if you want make film alla day over Miranda, you want kos Miranda in voice, you want teken Miranda alla gado day, fu mastra gado metegi, desan dat ne had me. Te kaba, te desen de video dat gim tem luku da me lafu tem vrouw, me lafu tem vrouw, dan mre go te kwam de schatje me da go bai ba mi nyang, unya wi ba mi cho kaba da go ston fu, of go te kwam bigi ten kick, da us don da we boko kick da we lafu. Dus mine spanga desan dati. Asan sai had me na fasfa kondre di se draai en a kondre ne draai boom tot nu toe a kondre ne draai boom en dat had me wel. Dat had me en dat me firi. Maar ala den trasani te me yere dat ome masa abi ome 1000 hectare grond kapa e fende ome 1000 hectare grond baka da yabi ome bus kondres ma ome inheems ma esuku wan pisi grond. Dat de noman vende niet eens een pisi grond. Maar de man abi om 1000 hectare. Dus maar dat hij vende baka. Dus zo san dat hij had me wel. Na de san dat hij had me. Dat me kan contacten abara de san dat hij. Maar if je make a voice kost me, je teken me. Ik denk dat ik reageert op de san dat hij. Ik nog reageert op de san dat hij. De san dat hij had me. En hij doet me niks. Ik nog kom pikken. Na luku of mi lees even mi lafute mi flauw mi verwijder als aan dat puru. Dus aan dat mine dus aan dat aandacht. Dus alvast vaak kondref une draai no mijn mening a kondref atadai bunu. A kondref fu atadai bunu. Den score na Sipaliwini. Den score na West Suriname. Den score na Farekare Tapanawoni Ngoni Kiki. Goluku den score. Goluku van de score is je eruit. Desan dat hij had me. Mina de zo staan dat hij had me. Temi shi video over van de score na tapse is je eruit. Si paliwini. De sama ka kondre. Nanga de marons kondre unu na binnenland. Temi shi de video dat hij van de score is je eruit. Echt dat me sari. Mi ate broko. Desan dat hij had me wel. Maar lieve mensen. Als iemand video's wil maken over Miranda.
Of als iemand Miranda wil uitschelden. Of als iemand tekeningen wil maken over Miranda. Die dingen laat me echt kou. Echt, ik maak me niet druk. Die dingen kan me echt niet schelen. Kan me geen bal schelen. Ik maak me niet druk om zulke dingen. Dus lieve mensen, het beleid in het land, na desandati, daar ben ik gevoelig voor. En if misitaka kondre draaiboom, we pina, a benzine, bijna bepaalde smatide mitak na toe verpleegkundige. De vrouw no man bij olifuga uroko. Desma money, desma na abi money. Na bus desma abi fu teke fego na uroko. Deso sandate had me. De verpleegkundige disi per week desma na ome money desma elasi. Omeni asma, omeni money desma disi kisi reisvergoeding. Maar asma be kara bedrag die me hoeveel is het nou weer? Omen asma be kar gimi jong. 1000 of 2000 no? Asma be kara bedrag gimi mami vergeti. Dus desma ik kies reisvergoeding. Maar een reisvergoeding voor desma as amondi dat u weinig. Volgens mij na 1000 of 2000 is het een reisvergoeding desma ik kies. Dat teri per maand ome desma elasi voor gona uroko. De verpleegkundige. Nanga de leerkrachten. Desan dat had me. Dus eigenlijk ala desma sai pina ina kondre sai uroko. Amoni sa den skoutu ekisi plus den skoutu ne ekisi wan bumbu reisvergoeding toe. De ambtenaren, de verpleegkundigen, de leerkrachten. Amoni sa desma dat ekisi. Plus de man esen de leerkrachten. Fugo uroko na binnenland na Tapanawoni. De esen desma fugo uroko dasi. Pe den toilet no abwatra den toilet ne spoel. Ala den toilet broko fu binnenland na Sipaliwini, na Tapanawoni, na Marowijnen. Desan dat had me. Ala den broko skoro san de na Tapanawoni, na Marowijnen. Sano abi sof den bord, broko bord no de fu skrifi. Sturu no de fu don. Tafra no de fu pot schriften fu skrifi. Desan dat had me. Maar lieve mensen, mi hoop wan verandering kon. Mi hoop wan kenki kon. En dat na asani sawi ala malawani. Want no, tel ik no, minom leren mensen. Akondref unu disi, na masara gado no mo kanye biwi. Bikasi afasifa akondref unu e draai no, asarif si. Asarif si, echt met egi asarif si. En me shitak yabi verschillende groepen sma in akondref unu ja. If you no man fende na ngawan sma, be my guest. Geen probleem. Nogo fair asma dati, nogo val asma dati lastig. If je no lobby Miranda bijvoorbeeld, dan nogo fair Miranda, dan yunanga Miranda na afko in probleem. If you no lobby wansma, nogo knapu ondro asma oso, nogo chille ondro asma oso, nogo don tap asma schutting, nogo hanga tap asma jari, nogo hanga ondro asma dak. If you no lobby asma dati. Wana provoceer je provoceer. If you buurvrouw, if you na je buurvrouw no man fening. Dai no mo goi jompo is don tap je buurvrouw schutting. No goi hanga tap je buurvrouw jari. Of is don e dringi tap je buurvrouw schutting. Want you na je buurvrouw no man fening. If you no magwa man, da ama abuan jari wan presi. Dan no go hanga tap amanjari. No go don tap amanjari. No go knapu dape e dringi biri of e hanga tap amanjari. Want ino mahaman isap tak ino mahaman. Dat want taki da inom gope amande. Want dan na trobi e go suku. Nou zo azane uroko. Dus lieve mensen, bepaalde smasan abontra ideologie. If je no magwan sma, no jompo go schrijf negatief sani onder asma tijdlijn. Want asma ne tak nanga you. If wasma post wan sani venda in no lobbing, scroll verder. If wasma share wan sani in da in no lobbing, scroll verder en ga verder kijken. Maar no jompo go schrijf negatief. No jompo go do racistisch. Want asma blokkeer you. En te weet taki abra racistisch. Ano gratuïrisme wan e discrimineren mensen. We hebben ook racistische mensen onder ons, kroeshaar, et cetera en zo. Want dat is een tijd voor unusolesi. Doordat bepaalde sma et tang ina et tijd sa de abi. Asan dat het ja discriminatie kon ook te solesi. Omdat bepaalde sma even tak ja. Wis ano bung abung.
Wis ano you na you. Wis ano boom a boom. Wis aman basi no boom a boom. Wis aman basi emeke ome fouten ana tobi. Amama kombaka. Na wan tijd misdragen de dape. Dat want aki is duidelijk dat you basi